Włosi udali się do urn w dwudniowym referendum, aby zdecydować o zmianach konstytucyjnych w wymiarze sprawiedliwości. Referendum zostało zainicjowane przez konserwatywną premier Giorgię Meloni i wywołuje silne podziały polityczne, jednocześnie zbliżając centrolewicową opozycję. Premier Meloni podkreśla, że reforma ma uczynić sądy bardziej wydajnymi i mniej podatnymi na wpływy polityczne. Krytycy ostrzegają jednak, że zmiany mogą osłabić niezależność sędziów i zwiększyć rolę polityków. Najbardziej kontrowersyjny jest pomysł wyboru większości członków Najwyższej Rady Sądownictwa poprzez losowanie zamiast tradycyjnego głosowania. Głosowanie nie wymaga minimalnej frekwencji, a zwycięża opcja z większym poparciem tak lub nie. Referendum jest ważnym testem dla rządu Meloni na rok przed wyborami krajowymi.